fíla þetta metal armor sitt, allir í metal. Broke Ass, Ultra Violence, svo Wu-Tang. Við höfum alveg efnaði að vera í kombatni, þetta er töff verið í metal. Tveir Baldís. Pínis, pínis, pínis. Time to penis. Yes. Check the basement. Clear. Fuck basement. Er þú að cleara það? Ah, ok. Fuck it. Fuck a poke. Hoopy ding dong dilly ding dong ding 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 ding. My ding ding dong. Tekur þessu alltaf að væna svoleg, hugla, smástund, koma tilbaka. Oh, fucking lootbot, ég þola hann ekki. Þola ekki þetta gæja, sko. Lootbot, þetta er literally það sem að gera það, hleypur og lootar. Er hann ekki með BDS? Virðist þér að vinur hans Sterek, hann Sterek Q. Nei, ég veit ekki. Hello YouTube, þetta er ekki special. Það hann gerði þetta oft. Var ekki að segja Hello YouTube. Nei!